Chức năng anai nă. Lĕ kơ čar mơ̆ng ñu, kơ čar mơ̆ng ñu. Yua yang ƀing tha ñu yua. Yua, aduh, tha yua, yua. Lĕ ƀu thâo djă čul mơ̆ng mơ̆ng tŏk hŏ. Hă? Tơm nong kơ. Ñu ƀing tơm yơh. Sa čơđeh tơm lĕ. Ñu ƀing tơm yơh. Cho thâo lĕ trước mọi người nhé. Đó, cho thâo lĕ trước. Đây là video. Samơ̆ mơ̆ hing ang ta thâo. Djă sa, sa. Thì cũng xong là được ăn mọi người nhé. Tất cả mọi người được ăn. Đây, chị.